ိတပရိသံဝေဒီအတ္တဒိဋ္ဌာမိတိဒိက္ခတိစိတပရိသံဝေဒီဘဒဒိဋ္ဌာမိတိဒိက္ခတိအဘိပမောရိယံစိတံအတ္တဒိဋ္ဌာမိတိဒိက္ခတိအဘိပမောရိယံစိတံဘဒဒိဋ္ဌာမိတိဒိက္ခတိသမာဓဟံစိတံအတ္တဒိဋ္ဌာမိတိဒိက္ခတိသမာဓဟံစိတံဘဒဒိဋ္ဌာမိတိဒိက္ခတိဝိမောဇယံစိတံအတ္တဒိဋ္ဌာမိတိဒိက္ခတိဝိမောဇယံစိတံဘဒ္ဒဒိဋ္ဌာမိတိဒိက္ခတိ၄ချက်နော်ဘာပြောလဲစိတ္တပရိသံဝေတိဇံစိတ်ကိုပညာဖြင့်ဆင်ញံလျက်အတ္တဒိဋ္ဌာမိဝင်လေကိုဖြစ်စေရန်ဣတိဤသို့ဒိက္ခတိจิต၏စိတ္တပရိသံဝေတိဇံစိတ်ကိုပညာဖြင့်ဆင်ញံလျက်ဝါဇံစိတ်ကိုထင်ထင်ရှားရှားသိသည်ဖြစ်၍အတ္တဒိဋ္ဌာမိဝင်လေကိုဖြစ်စေအံဣတိဤသို့ဒိက္ခတိจิต၏စိတ္တပရိသံဝေတိဇံစိတ်ကိုပညာဖြင့်ဆင်ញလျက်ဝါဇံစိတ်ကိုထင်ထင်ရှားရှားသိသည်ဖြစ်၍ဘာတဒိဋ္ဌာမိထွက်လေကိုဖြစ်စေအံဣတိဤသို့ဒိက္ခတိจิต၏ဒါကနံပါတ်1နော်တတိယဇတုကမှာနံပါတ်1နော်နံပါတ်2ကအဘိပမောဒယံစိတ်တံစိတ်ကိုအလွန်ရှင်လန်းတက်ကြွဝမ်းမြောက်စေလျက်အတ္တဒိဋ္ဌာမိဝင်လေကိုဖြစ်စေအံဣတိဤသို့ဒိက္ခတိจิต၏အဘိပမောရိယံစိတ်တံစိတ်ကိုအလွန်ဝမ်းမြောက်တကြွရှင်လန်းစေလျက်ဘဒ္ဒဒိဋ္ဌာမိထွက်တဲ့ကိုဖြစ်စေရန်ဣတိဤသောဒိဋ္ဌိတိจิต၏ဒါကနံပါတ်1နံပါတ်3ကဘာလဲသမာဓဟံစိတ်တံစိတ်တံစိတ်ကိုသမာဓဟံအာယုန်၌ကောင်းစွာထားလျက်အတ္တဒိဋ္ဌာမိဝင်လေကိုဖြစ်စေရန်ဣတိဤသောဒိဋ္ဌိတိจิต၏စိတ်ဓာတ်စိတ်ကိုသမာဓဟံအာယုန်၌ကောင်းစွာထားလျက်ဘဒ္ဒတိတာမိထွက်လေကိုဖြစ်စေရဣတိဤသို့ဒိက္ခတိจิต၏ဒါကနံပါတ်3နံပါတ်4ကြတော့စိတ်ဓာတ်စိတ်ကိုဝိမောဇယံကိလေသာတို့မှလွတ်စေလျက်အတ္တတိတာမိဝင်လေကိုဖြစ်စေရဣတိဤသို့ဒိက္ခတိจิต၏စိတ်ဓာတ်စိတ်ကိုဝိမောဇယံကိလေသာတို့မှလွတ်မြောက်စေလျက်ပတ္တသိဒ္ဓံမိထွက်တဲ့ကိုဖြစ်စေရဣတိဤသို့ဒိက္ခတိจิต၏တတိယစတုကအသက်ရှုပုံနည်းစနစ်ကိုမြတ်စွာဘုရားသင်ပေးနေတယ်နော်ဒီတော့ဒီတတိယစတုကအမှာအကျုံးဝင်နေတဲ့နံပါတ်၁ကစိတ်ကိုပညာဖြင့်ဆင်ញင်လျက်သောမို့စိတ်ကိုထင်းထင်းရှားရှားသိလျက်ဝင်လေကိုဖြစ်เสียရမယ်ထွက်လေကိုဖြစ်เสียရမယ်ဝင်လေကိုဖြစ်အောင်ကြင့်မှာထွက်လေကိုဖြစ်အောင်ကြင့်မှာလို့ဒီလိုဘုရားရှင်ကညွှန်ကြားနေတယ်။ဘာစိတ်လဲလို့မေးတော့တတိယသတ္တဂေမိစတုံဏဇာဏဏဝတ္တေထစိတ္တပရိသဝေဓိတဝေဓိတဘာဆိုပြီးတော့ဝိသောတိမအထက်ကတာပထမအတွက်သမေနာ280စာပေ235မှာညွှန်ကြားထားပါတယ်ဇန်လေးပါးတို့ရဲ့အစွမ်းဖြင့်စိတ္တပရိသံဝေဒီဖြစ်ပုံကိုသိပါတဲ့စိတ္တပရိသံဝေဒီဆိုတာကတော့ဒီဇန်စိတ်ကိုပညာနဲ့ဆင်ခြင်ပြီးတော့အသက်ရှူနေစမ်းပါဒါပြောတာနော်ဒီတော့ဒီဇန်စိတ်ကိုပညာနဲ့ဆင်ခြင်ပြီးတော့သို့မဟုတ်ထင်ထင်ရှားရှားသိပြီးတော့အသက်ရှူပါဆိုတော့ဘယ်လိုထင်ထင်ရှားရှားသိတာလဲဘယ်လိုပညာနဲ့ဆင်ခြင်နေတယ်လဲလို့ပြီးတော့ဒီကားဆရာတော်ကဒီနေရာမှာသူကစိတ္တပရိသဝေတိဒီဣဋ္ဌဒွိဟာကရေဟိစိတ္တပရိသဝေတိတာဟောတိအာရမဏတောအတ္တမောဟဒေါသဟောနှစ်ချက်ဖွင့်ထားတယ်အထက်ကရာကသိလောက်ပြီဖြစ်လို့ခြံခဲ့တာလေးကိုဒီကဆရာတော်ကဖြစ်ဆွတ်ပြီးတော့ပြန်နားရှင်းအောင်ဖွင့်ပြထားတယ်အာယုံအနေနဲ့လည်းစိတ်ကိုထင်ထင်ရှားရှားသိရောကျင့်ပြီးတော့အသက်ရှူပါအတ္တမောဟအနေအဖြစ်လဲစိတ်ကိုထင်ထင်ရှားရှားသိပြီးတော့အသက်ရှူနေပါလို့ဒီလိုဆိုလိုကြောင်းရှင်းထားတယ်။ဒီတော့အာယုံအနေနဲ့ဘယ်လိုထင်ထင်ရှားရှားဒီစိတ်ကိုသိမလဲလို့မေးရင်တော့တဲ့။သတ္တရိဇာနာနိသမဘိသတိတတ္တသမသမပါဏိခနေဇာနာပဏိလာဘေနာတိအာဒီနဟုတ်တတ္တယနုတရိဏသဗ္ဗံသူဝိညာဉ်ယန္တိအာဟာ။သတုဏ္ဏဇာနာနဝတေနစိတ်တပရိသဝေတိတဝေတိတဗ္ဗတိဆိုပြီးတော့ဒီကဆရာတော်ကဒီလိုသတိရှင်းထားတယ်ဒီရှင်းလေးချက်ကလေးကဆိုလို့ရင်းကပါလေပထမဇန်ကိုဝင်စားလိုက်ပထမဇန်ဖြစ်စေပထမဇန်ဝင်စားဒုတိယဇန်တတိယဇန်သတုဒ္ဓဇန်ဒီအစဉ်စဉ်ဝင်စားအလုံးပုံစံတူပဲနော်ဇန်ကိုဝင်စားလိုက်ရင်ခုဆိုကြပါစို့အဖြူရောင်ပရိဘာကနမိတ်နော်
သို့မဟုတ်ဒီမှာအာနာပါနအာနာပါနပရိဘာကနမိတ်ကိုအာယုံယူပြီးတော့ပထမဇန်ကိုဝင်စားကြည့်ဝင်စားလိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာဒီအာနာပါနပရိဘာကနမိတ်ကိုထွင်းဖောက်ပထမဇန်အခိုက်မှာအာနာပါနပရိဘာကနမိတ်ကိုပိုင်းခြားသိနေတဲ့ပိုင်းခြားယူနိုင်တဲ့စွမ်းအားရှိတဲ့အသိစိတ်သိထင်ရှားနေတယ်အလားတူပဲဒုတိယဇန်ကိုဝင်စားလိုက်တတိယဇံကိုဝင်စားလဲသတုဒ္ဓဇံကိုဝင်စားလဲဒုတိယဇံအခိုက်သို့မဟုတ်တတိယဇံအခိုက်သို့မဟုတ်သတုဒ္ဓဇံအခိုက်မှလဲဒီအာနာပါနပရိဘာကနမိတ်အာယုံကိုပိုင်းခြားယူနိုင်တဲ့စွမ်းအားရှိနေတဲ့အသိစိတ်ဒီထင်ရှားနေတယ်နော်ဒါကအာယုံအားဖြင့်ထင်ရှားတာအဲ့ဒီလိုအာယုံအနေနဲ့အာနာပါနပရိဘာကနမိတ်ကိုအာယုံယူပြီးဖြစ်ပေါ်နေတဲ့အသိစိတ်ကိုထင်ထင်ရှားရှားသိအောင်ရင်တင်ရှာရှာသိအောင်လက်ကျင်မှာသိပြီးတော့အသက်ရှူနေပါလို့ဒီလိုဘုရားရှင်ကညွှန်ကြားတယ်အာတမောဟအနေနဲ့ဘယ်လိုအဖြစ်ဒီစိတ်ကိုထင်ရှားရှားသိမလဲလို့မြင်တော့ဗရမဇံကိုဝင်စားလိုက်ဗရမဇံမှာအထဗရမဇံမှာရှိနေတဲ့နန္တရားတွေကိုပြန်ပြီးတော့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တရှုရတယ်အဲဒီလိုဝိပဿနာရှုနေတဲ့အပိုင်းမှာဒီဗရမဇံနန္တရား34လုံးနဲ့မှအကျုံးဝင်နေတဲ့အသိစိတ်ဟာလေထိုယောဂဝဆရာပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ဉာဏ်ထဲမှာထင်ရှားနေတယ်။ထိုအသိစိတ်ရဲ့သဘာဝလက္ခဏာလည်းထင်ရှားတယ်။ထိုအသိစိတ်ရဲ့သံမြင်လက္ခဏာလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့အနိစ္စအခြင်းအဒုက္ခအခြင်းအနတ္တအခြင်းအတွေလည်းထင်ရှားနေတယ်။အဲ့ဒီလိုဇန်စိတ်တို့ရဲ့သဘာဝလက္ခဏာသံမြင်လက္ခဏာတွေကိုပိုင်းခြားပြီးထွင်းဖောက်သိလျက်အသက်ရှုနေစမ်းပါလို့ဒီလိုဘုရားရှင်ကအသက်ရှုနည်းစနစ်ကိုသင်ပေးတယ်။ဒါကစိတ်တပရိသဝေတိယနော်နောက်နံပါတ်2ကဘာလဲသမာဓဟံစိတ်တအတ္တသိတ္တမိတိသိခတိသမာဓဟံစိတ်တံပတ္တသိတ္တမိတိသိခတိစိတ်တံစိတ်ကိုသမာဓဟံအာယုံ၌ကောင်းစွာထားလျက်အတ္တသိတ္တမိဝင်လေကိုဖြစ်စေဣတိဤသောသိခတိခြင်းဤစိတ်တံစိတ်ကိုသမာဓဟံအာယုံ၌ကောင်းစွာထားလျက်ပတ္တသိတ္တမိထွက်တဲ့ကိုဖြစ်စေဣတိဤသောသိခတိခြင်းဤစိတ်ကိုအာယုံ၌ကောင်းစွာထားပြီးတော့ဝင်လေကိုဖြစ်စေအောင်ကျင့်ပါထွက်လေကိုဖြစ်အောင်ကျင့်ပါဝင်လေကိုဖြစ်အောင်ကျင့်ပါထွက်လေကိုဖြစ်အောင်ကျင့်ပါဆိုပြီးညွှန်ကြားထားတယ်။ဘာဆိုလိုသလဲလို့မေးရင်အမိပမောဒယံစိတ်တ္တိစိတ်တ္တမောဒင်တောပမောဒင်တောဟာတင်တောပဟာတင်တောအတ္တသိတ္တမိပတ္တသိတ္တမိတိသိခတိ။ဘာပြောသလဲ။စိတ်ကိုလွန်စွာရှင်လန်းဝမ်းမြောက်စေလျက်ဝင်သက်လေထွက်သက်လေဖြစ်အောင်ကျင့်ပါလို့ဆိုလိုတယ်။ဘယ်လိုလွန်စွာရှင်လန်းဝမ်းမြောက်စေရမလဲလို့မေးတော့တတ္ထဒွိဟာကာရေအဘိပမောဒဟောတိသမာဓိဝတေနသဝိပဿနာဝတေနသအဘိပမောဒလွန်စွာရှင်လန်းတက်ကြဝမ်းမြောက်ပုံသည်နှစ်မျိုးရှိနေတယ်သမာဓိရဲ့စွမ်းအားဖြင့်ရှင်လန်းတက်ကြဝမ်းမြောက်နေပဒါလည်းရှိတယ်ဝိပဿနာဉာဏ်ရဲ့စွမ်းအားကြောင့်ရှင်လန်းတက်ကြဝမ်းမြောက်နေတာလည်းရှိတယ်သမารိရဲ့စွမ်းအဖြင့်ဘယ်ပုံဘယ်ပန်းဘယ်နီလအဖြင့်ရှင်လက်တက်ကြဝမ်းမြောက်တယ်။သဗ္ဗိတိကေတွေးဇာနေသမာဘိဇ္ဇတိသောသမာပတ္တိခဏေသံယုဒ္ဓပိတိယစိတ်တအမောဒေတိပါမောဒေတိ။သဗ္ဗိတိကေတွေးဇာနေပိတိနေရှင်နဲ့ဇန္နဘတော်ကိုသမာဘိဇ္ဇတိဝင်စား၏ပိတိပန်နေတဲ့ဇန်နှစ်ခုကပထမဇန်ဒုတိယဇန်နော်။အဲ့ဒီပထမဇန်ကိုဝင်စားတယ်။နောက်ဒုတိယဇန်ကိုဝင်စားတယ်အဲ့ဒီဇန်နှစ်ပါးကိုဝင်စားလိုက်တော့ဘာဖြစ်လဲသောတယောဂဝဆရပုဒ်ဒီသမဘာတိခဏိဇန်သမဘာကိုဝင်စားစေခဏ၌တံမြုပ်ဒါယဇန်စိတ်နှင့်ရှင်သောပိတိယဇန်ပိတိဖြင့်စိတ်တံထုံတံမြုပ်ဇန်စိတ်ကိုပင်လျက်အမောဒေတိရှင်လန်းစေဤပမောဒေတိအပြအဖြစ်ရှင်လန်းစေဤဒီတော့အာနာပါနပရိဘာကနမိတ်ဆိုကြလို့နော်ရှင်တန်နေတဲ့ယောဂီကတော့နားလည်သွားလိမ့်မယ်ဒီအာနာပါနပရိဘာကနမိတ်ကိုအာယုံယူပြီးတော့ပထမဇန်ကိုဝင်စားကြည့်လိုက်ပထမဇန်ကိုဝင်စားလိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာဒီပထမဇန်ရဲ့ဇန်အင်္ဂါ၅ပါးထဲမှာပီတိပါနေတယ်ထိုပီတိရဲ့အချိန်အဝါတွေကအယောင်ပြန်ဟပ်လိုက်တဲ့အတွက်ပီတိနဲ့ရှင်တွဲပြီးတော့စိတ်တဲ့ခဏတစ်ခုအတွက်မှာပြန်သူဖြစ်နေတဲ့နန္တရား34ထဲမှာအသိစိတ်ပါတယ်အဲ့ဒီအသိစိတ်ဟာလည်းရှင်လန်းတက်ကြလာတယ်ပိဋိရဲ့အဟုံကြောင့်ရှင်လန်းတက်ကြွနေခြင်းဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခုဒုတိယဇံကိုဆက်ပြီးဝင်စားကြည့်။အ
Laduve, Dudia Zangari de Malabidi Bani. Tobidi at Honja, Dudia Zan Saint Clay Halle, Shulan Deja, Wamyo Nide, Eddie Saint Dama, Bidi at a Honey Goose Bido. At that day, Shuni Zama, look, Piachinga, at that Shuho Nisane goes, then be, no? Taga, Bamata, Bamadia, Swan Archie, Shulan Deja needed Saita Shibido at that Shuho. Not the good, we bother Naya Swan Archie. Pebble, Pebble, Benilla Archie, Shulan Deja, and Saita, at that Shuamle. The beating it is under the marbles at the Waldaya. Zana dam yoda bidin kaya do waya do dhamma dhati Eo vipadana kani zana dam yoda bidin aramana gadawa saita amo dedi ba mo dedi Ta bidi gedwe zane bidi shi de zana bado go Bidi ne shi ne de brahma zan tudiyata Ta bidi gedwe zane bidi ne shi ne brahma zan tudiyata zan hu khosu ade zana bado go dhamma bidi wa wun zabi we Utaya Zama Taye Zana Zambio Dan Bidin Zanishin Nede Bidigo Kayado Gonda Nedabo Apia, where I dope yet that Nedabo Apia, Tama the Dilakanaye Dinga, don't that she buy you in Eve E. And to the Pino, Binga, Nyambay said, Tabay, we bought Nanyaniga, Agone, Balawa, we bought Nanyan Pilo, To Balawa, we bought Nanyan, and came up people needed Bidigale, along Agonlo, Binga, Nyango, Ude be pointed, no? Dido. We did she need it, but a man's uncle wins at it. I never know, but if I got no me, I don't go. I don't you, but a man's uncle wins at it. But a man's uncle wins at it, I think, Hama. But a man's uncle, Tabito. He but a man's uncle, a young wind did it, be digo, and he's a doka, and that like an eye don't and then be do. The lazy, we bother not shoot you. I don't know, we bother not shoot like that, think, Hama, Yaniga, Yenja Lalo. A few go no longer do a big go to further, no longer do a little chin, be dee, be needed the wago to a trip. Eddie be needed the wago, yan and me on jibido. Bubu needed the war, yan and me on jibido, and his other shoe. Bubu needed a dread, John Lam went gone and another wago, I own you bido, to color shoe. Maybe I see better a jay, a kaima, neither of you, didn't it, Adam, Machida, the wago, yan and me on jibido, and another look, doing shoe be at. I didn't know you needed a chain come. As you got, I don't get that be digger. Neither me and no boy dead the power that could you need it and do it. Be digger, you need it, say my lay. Be digger, I don't yet. Jesus, you move a home job. Shouldn't that you are it, say daddy. She need it. You need it, Ludiago, Mimi got lunchy lay. Mimi, my lay, a young duckly gumlaula. Gula, did the bobbin, no? As you can be the BDGO lunch, you need a dish. BDGO, you need a sink, my lady, BD, a sink, one digger, Aramana, that in the Jesus, you be like that, a dread. A beyond that, she learned that you're a daddy, you say that I'm a king wabido, Lare, Solubari, no? Okay. Dunia Zama, when Zabido, we bother as you have my bones and you look at my bido. Now, we bother and ya, a kaima. Zane, she need a BDGO, I own you bido, say it, she learned that you're one your bone, eh? Eddie Lou Zanet, she needed Bidigo, Lakanaye, don't that, then she bought don't that beetle. Nay, lady, and we brother now say, dear, my shulan dead jar, daddy, when laddie. Eddie, shulan dead jar, we brother now say, dear, at that shuni zama, dilo piashing, at that shubo nisinego, then beat it, no? Taga dunia. Now, daddy, I got pale. He daddy has a dog, my daddy, I check up, no? The mother hands it down, Ada, they don't meet the caddy. The mother hands it down, but that they don't meet the caddy. The mother hands it down, say, dance, they go, the mother hand, gonzo, ayo, night, tally, eh? Ayo, night, gonzo, tally, yeah, Ada, they don't meet Willie go fishing, eat it, eat the caddy, jay. They dance, they go, the mother hand, ayo, night, gonzo, tally, yeah, but that they don't meet Willie go fishing, eat it, eat the caddy, jay. I don't know, say, go, gongs, I tell you, that's shuni zama. But I don't know, made a dinam, namubia, no? But a mazanadi, where they are, Aramane, say, dan the man, add the man, add the hand, the man tabendo. But a mazan sadido, yes, not up here. I don't know, say, go, gongs, I tell you. Taka, the matabin point, no?
တဏိဝပါဏဇာနာနိသမဘိစိတ်တဝဟုထာယဇနာတံပြုတ်တန်စိတ်တင်ခရတဝရတောတံပတ္တတောဝိပဒနာခဏိလက္ခဏာပရိဝေဒေနာဩမေဇတိခဏိကစိတ်တေကကရာဒါကဝိပဒနာပဲပြီးတော့သမထပိုင်းမှာစိတ်ကိုကောင်းစွာထားတယ်ဆိုတာကအခုအာနာပါဏပရိဘကနမိတ်အာနာပါဏပရိဘကနမိတ်ကိုအာယုံယူပြီးတော့ပရမဇန်စိတ်တေကဇက်တိုက်ဖြစ်နေရင်ဒါအာနာပါဏပရိဘကနမိတ်ဆိုတဲ့အာယုံ၌စိတ်ကိုကောင်းစွာထားနေသည်မိတယ်အကယ်၍ဒုတ
Zango Sabi Wenzale, a lad who Anna Bana Bribaga, Namay Sore, Ayonet, Mimi, Sego, Gonza, Tani, Mide, Elilo, Ayonma, Sakely, Gonza, Tabido, and then Shuba, Lopiashinga, and then Shubo Nisanigo, Dimbe, no? Okay, now the cook. We bought an avenue letter. Bello at the shoot lay. Danny Wabana Zanani, the Mabizet Dawa. Danny Wabana Zanani, Tosando, go the Mabizet Dawa, Winsavi, Otaya Zama, Tavi. Zana Lam Yodan, Zanis, and then say, Dan say go. Kaya dog, gonda, another boy up here. We are dog, get at another boy up here. Number that dog goes on shoe, neither your go was at a book with you at London night. We bought the neck, and we bought the Nanya, a kind night. Lakana Badi Wedi Nadabawa Lakana Damina Lakana go twin for the mean agent. Can you guys say dear Gagada? Can you guys say dear Gagada? The obesity people you lie. Can you guys say dear Gagada? Look, also at the say DG Mutomadi Damu Polari. Then come a little me. Then come a little middle chino. Anna Bana Bribaga Namigo. I own your beetle. But I'm not Malawamle. Batamazango Winsati, no? Any Batamazango Winsabi de Jingama, Batamazangani, Talat. Tabi de Jingama, the Batamazan hit, Shinduan did sickly seed, eh? Any sickly good, I own you like. You be the Jingam Jaro, DC, a pig go, no longer any ပြောပြောပြပြနေတဲ့ဖြစ်ကြောက်လန့်ဝင်ကောင်းတဲ့အနတ်တဘောကိုအာယုံယူပြီးတော့ဒုက္ခလို့ရှုကြည့်မပြည့်စည်ပဲအခြေခဲအခိုင်မာနှစ်သာရအဖြစ်ဒီနေ့အတ္တမရှိတဲ့တဘောကိုညာနဲ့မြင်အောင်ကြည့်ပြီးတော့အနတ်တလို့ရှုကြည့်အဲဒီလိုရှုနေတဲ့အပိုင်းမှာဝိပဿနာညာရဲ့အခိုက်မှာအနေစာလက္ခဏာကိုလည်းထွင်ဖောက်သိနေတယ်ဒုက္ခလက္ခဏာကိုလည်းထွင်ဖောက်သိတယ် အဲ့ဒီလိုသိနေတဲ့အချင်းခါမျိုးမှာယောဂီယောဂဝဆရာပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တဏ္ဍာမှာဒီစိတ်ရဲ့ဇာနဲ့ရှင်နေတဲ့ဒီဇာစိတ်ရဲ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာတွေကိုထွင်းဖို့သိနေတဲ့ထွင်းဖို့သိနေခြင်းဖြင့်ခဏိကစိတ်တွေကက္ကရာလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့စိတ်တည်ကြည်မှုတမာတိတစ်မျိုးပေါ်လာတယ်ဖြစ်ပေါ်လာတယ်အဲ့တော့ခဏိကစိတ်တွေကက္ကရာဆိုတာကဘာလဲခဏိကစိတ်တွေကက္ကရာဒီခ
Dago Kalalwe Afin Kaniga Tamadi Sobida Dilo Kho Dongswa Ja Bhaare No Dilo Kaniga Tamadi Lo Kho Dongswa Lai Bhi Bhafi Lo Dungo Kaniga Tamadi Lo Biodre Lo Miro Dobi Hi Aramane Nirandara Ega Gari Na Bodha Mano Bani Bakhe Na Nabi Buddha Abhido Huya Seda Nisala Antabedi He a jungle so yado, dobi to Kaniga say de gagada ami yada Kaniga domadi di leve Aramane anab Aramane ayong night. Ba ayong lello mirror, dinia magaro, a to the pin, wagwabi bion, zanse babe, no? Zanse go a sugar, ayong tabido, duga, and isa duga, and that like an ayo don't and dimbi, we bother not the lazy shoe here. Naja Aramane zanse so de ayong night, need under a bia mabia. Ega gare na. Anisa Achinya, Lomho, Doka Achinya, Lomho, Ananda Achinya, who Koso Ade, the Mumu do Achinya, Api, Boda, Mano, people, Negati, Sido, Badi Beke, Nat Sanjay, Pinde, Gili, that Yadi, Nabi, Budo, Malomo, 90 Piwe, Abido, we are Saita, Adagado, Satan, Satan, Nisalam, Madoma, Tabi, Di, Ayo, Gonzo, Atana, Be, Ba, Ayole. Zansi to the Ayoma, no? Eddie Zansi, so that Ayom born night, say go, Madame Malo or Gonza, Tanini.
Babon, Baba, Benilla, Afian, Tan and Lello, me, and this is a chin upin let, a member be a zed pinny or tanning. Doka a chin upin let, a member be a zed pinny or tanning. Another a chin upin let, a member be a zed pinny or tanning. Then you have it. Nasa look, don't you need it? We bother as it is zed pinny or tanning. Bago and is a little middle, than say, no? Any Zanzay and is a chantigo a semabia pinny de we brother Nazi deserted pinny on tatatin. Dizanzay doka a chantigo a semabia dinny de we brother Nazi deserted pinny on tatatin. Dizanzay another a chantigo a semabia dinny de we brother Nazi deserted pio tatatin. No? Sanjan bet pit Zanzay do ya and is a doka another a chantigo, Madi or Pontare. Mamohalo, Kosu added Sanjin Beck, Gilida, and ye a jidia, Slumu, Pisimu, Dango, Beluma, Makayao. Dizanzea, and Nasa, a chinya sore, and Nasa, a chinya domo, Toka, a chinya domo, another a chinya sore, D. A. Young Night. We brother now say the sight be tally the love, Madame Halo Gonsa, Dini, Edido, Dini, Lomadigo, Padamadillo Colle, Caniga, Zedi Gagara, Domadillo Colle. Then he up him joined up Padamari, eh? Caniga, the Madi Nenelly Dinia Yabi, since I did, no? Caniga, Zidin Gagada, the Madi, the Mo, Caniga, the Madillo, a Tegras Yadog, a Kobe, don't swear needed the Madi, a single Bianchisa. Duga, but a much use of Padre, Anna Banapin, Duga Zango, Anna Banap, Bribaga, Namigo, Ayon Yubido, Bermazan go, Sabio, Winsar. Dunia Zandaria Zasruda Zanimale Bonzandulu Mapa, no? Zandaku Jola in a Janadi and Duruga the whole bottle. Did I disango Winsalide? Winsalide, Jinga Zama deca no Giantalide. Tabidoma, disanandia digo. Then you have disanzego, a nasa, doka, another, lakanay donda, the lazy dimido shoot. Shoot it at Jinka Male, Pavana Siga. Disanzore, I own neck. Don't move, these are here, and these are here, and look at here, and that a chin, a bonnet, gongs or gubby, deeded, don't know who, Machibu. Machina to Eddie the Madigo, Duga, Bada Madillo, Quire Manelo, me, you know. Caniga the Madillo, Quire, eh, look, Shintari. Dugo, Abana the Madillo, Maconheim, Ubazara the Madillo, eh, Maconheim, Papillole. Duga Zanse Mahodo, Zama Tabibi, Zamashiro. Zamajida, these are Nandiago that Bianbido, we bother not shoot here. Zama Tabi Bida and Dredu, Tabi Pinida and Dredu, Abanado Madi Colule, Miao. Ubazara the Madi Dragal, Zanan Gandida, the Madi Godali, Ubazara the Madi Locora. Gazia Zanjima, Zanan Gandida, the Madigo, Ubazara the Madi Cora. Goody Maduga, Zanan Gandida, the Madi Mule, Mohogiamo. Mohoda Dredu, Ubazara the Madi Dule, Makobu. Abana the Madidule, Moko, Mokoyan Dijingama the Madiga, Pinibi, Pinid at the Bada Madido, Comelio Mido, Caniga the Madido, Core, Dilucenter. Dishinja Gojima Solution Bo Dine Yogi Diabo, Bada Madi Malam Maturon Tabu Devu, Bayo Banamale Madi Devu, Bazanzego Mala, we bought an Amashutapu, Bayo Nango Mala, we bought an Amashutapu, Yosura Valle Madibu, Nasura Valle Madibu. Mamadi Velo to Raya Mesra, Madibu, Madida de Boni, Tambido, Gamatanjo, Wimbi Taina, Tain, Tainin, Chechen, Kaniga, the Madi Pitla. Okay, Babu, no? Kigaram, Yanapi, Pitelo, Yusa, Shinijat, the Kaniga, the Madi, a Sini, Blomini. But Zanya beat a bogo than a Mabioni, Saga. No? Dodo, get go me the Losolution, Zamia de Bogorilla, we bought Naga, Machun and Mulalo, me, Shunimari. No? Zamiare Bogori Jara, we bought an sugar go. We don't even attack Rasia Dogara, do ya? We don't even attack Radudia, Dreamer. Did you we don't need it by Samina, Niana sent him a Dija Dugara, Shintar? No? Though that we bought the Nayani go, but Yami Wawa, the Mata Yani go. So do that do what Tani Odana did that do break up Muda Mukana. In Yadara Mukawa did not think about Dova, we tara Dova, that do your break an adi, so be it. Though that we bought the Nayani got Bogo, though. Yoga Madanga is a video. Indian window is a gango, deathland loaded, the Mata Yaniga, Boguri, Bagan is that shoot, eh? Daji Levaga, Sashu.
တဂမထအကျဉ်းဤသို့မဟုတ်တဂမထအကျဉ်းဤအဲ့ဒီဖွင့်ဆိုထားတဲ့ဤတွေကကြိုက်ရာဤတနည်းနည်းဖြင့်တာလျင်ဓာတ်ကြီးလေးပါးကိုစတင်သိသိပါဆိုပြီးဒီလိုညွှန်ကြားထားတယ်အဲ့ဒီဓာတ်ကြီးလေးပါးဖြင့်သိသိတဲ့ကမ္မထံကအထွတ်အထိပ်တို့ရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်လေအထွတ်အထိပ်တို့ရောက်နေတဲ့ဒီသမာဓိကိုဥပ္ပဇာရသမာဓိဆိုပြီးတော့ဒီလိုခေါ်သုံးဆွဲထားတဲ့အထက်ကရာကနော်အဲ့ဒီခေါ်သုံးဆွဲမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဝိသုဒ္ဓိမေမဟာဒီကာဆရာတော်ကဒီနေရာမှာဇာနမကပ်ပြီးတည်နေတဲ့သမာဓိကိုတန်လည်းဥပ္ပဇာရသမာဓိလို့ခေါ်ဆိုပါတယ်ဒီတက္ကမထံဖြင့်အထုတ်လိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာအထွတ်ထိပ်တို့ရောက်သွားနေတဲ့ဒီကမ္မဝဆရသမာဓိသည်ကပ်เสียဇံမရှိဘူးမရှိတဲ့အတွက်သူကိုဥပ္ပဇာရသမာဓိလို့ခေါ်ခြင်းသည်တတိယဥပ္ပဇာရအဖြစ်တော့ခေါ်သုံးဆွဲနေတယ်လို့အတိအကျရှင်းထားတယ်။တတိယဥပ္ပဇာရဆိုတာကတော့ဇဏ္ဏကပ်နေတဲ့ဥပ္ပဇာရသမာဓိအစစ်နဲ့ဓကမထံလမ်းစဉ်မှာသမာဓိထရောင်လိုက်လို့အထွတ်ထိပ်တို့ရောက်သွားတဲ့ကာမဝဆရသမာဓိဒီနှစ်ခုတိုက်တန်ကြည့်လိုက်ရင်သမာဓိဒီဂရီစံချင်းချင်းညီနေလို့တတိယဥပ္ပဇာရအဖြစ်ဥပ္ပဇာရသမာဓိလို့ခေါ်ဆိုတယ်လို့ရှင်းထားတယ်။ဥပ္ပဇာအဖြစ်တော့ဥပ္ပဇာရသမာဓိခေါ်ရင်တတိယဥပ္ပဇာရအဖြစ်သောဥပ္ပဇာရသမာဓိလို့ခေါ်တယ်ဆိုရင်ထိုဓကမထံလမ်းစဉ်ကထူထောင်ထားတဲ့သမာဓိကိုမုတ်ချအဖြစ်ဘာသမာဓိလို့ခေါ်မလဲလို့မေးရင်ခဏိကသမာဓိလို့ပဲခေါ်ရတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲ?မမထဘိုင်းမှာဝိတော်တိမဲ့အထက်ကရာဆရာတော်ကပထမဂတိနာနေထေတာဘိုင်းမှာခဏိကသမာဓိဥပ္ပဇာရသမာဓိအပ္ပနာသမာဓိဆိုပြီးသမာဓိ၃မျိုးရှိတဲ့အကြောင်းဖွင့်ဆိုထားပါတယ်နော်။အဲ့တော့ဒီခဏိကသမာဓိကိုပဲဦးဇင်းတို့အဘိဓမ္မာတသင်္ဃာအမိရတဲ့တင်းညွတ်ချမ်းမှာတော့ပရိက္ခမသမာဓိလို့ဒီလိုလည်းခေါ်သုံးဆွဲထားတယ်။အဲ့ဒီခဏိကသမာဓိကဒါသမထဘိုင်းမှာခေါ်နိုင်တဲ့ခဏိကသမာဓိ။ခုဝိပဿနာဘိုင်းကျတော့ဇာဏတရားတွေကိုအနိစ္စတွေကအနတ္တအဖြစ်ရှုနေတဲ့အချိန်ခါမှာအရှုကအာယုံဖြစ်တဲ့ဒီဇံစိတ်တို့ရဲ့အနိစ္စအချင်းရာဒုက္ခအချင်းရာအနတ္တအချင်းရာဆိုတဲ့အချင်းရာတစ်မျိုးမျိုးအပေါ်၌ဘာဝနာစိတ်ကညီဝတ်စွာကပ်ပြီးတည်နေတယ်အဲ့ဒီသမာဓိကိုလည်းခဏိကသမာဓိလို့ခေါ်တယ်။ခေါ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီဇန်ရရှိနေတဲ့ယောဂီတော်ကောင်းကလည်းမိမိရရှိထားပြီးတဲ့ဇန်တရားတွေရဲ့ပြင်ပမှာတည်ရှိနေတဲ့ပကိဏကသင်္ခါရလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ယုံနာဓမ္မသင်္ခါရတရားတွေကိုလည်းလက္ခဏာရေးသုတ်တန်တည်ပြီးတော့ဝိပဿနာရှုရပါတယ်။ရှုရမယ်ဆိုတာလည်းဒီအာနာပါနသတိသုတ်တန်မှာပဲနောက်ပိုင်းစတုဋ္ဌမှာ၄ခုမြောက်စတုဋ္ဌမှာမြတ်စွာဘုရားဆက်ဟောမှာဖြစ်ပါတယ်နော်။လာတူပဲအဲ့ဒီတော့ဇာဏတရားတွေကိုရှုနေတဲ့ဇာဏတရားတွေကိုအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တအခြင်းအပြင်ရှုနေခိုက်မှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့သမာဓိကိုခဏိကသမာဓိလို့ခေါ်ရင်ဇာမကျွင့်ကြံနေတဲ့ပကိဏကသင်္ခါရအမိယနေတဲ့ယုတ်ဒီနန္ဒီကိုဝိပဿနာရှုခိုက်မှာလဲထိုယုတ်နန္ဓမ္မသင်္ခါရတရားတို့ရဲ့အနိစ္စအခြင်းအဒုက္ခအခြင်းဟာအနတ္တအခြင်းဟာအပေါ်၌ဘာဝနာစိတ်ကဝိပဿနာဘာဝနာစိတ်ကကောင်းစွာညီဝတ်စွာတည်နေတဲ့အတွက်ထိုသမာဓိမျိုးကိုလည်းခဏိကသမာဓိလို့ပဲခေါ်နိုင်ပါတယ်နော်ဒါကြောင့်ဝိပဿနာညာအခိုက်မှာခဏိကသမာဓိလို့ခေါ်နေတာကဝိပဿနာရှုနေတာကဇံဝင်စမ်းနေတဲ့လုပ်ငန်းမဟုတ်ဘူးအပ္ပနာသမာဓိလို့သူ့ကိုမခေါ်နိုင်ဘူးသူကဇံဝင်စမ်းနေတာမဟုတ်ဘူးဇံတရားအပါဝင်ဖြစ်တဲ့ပကိဏကသင်္ခါရလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ယုံနာဓမ္မသင်္ခါရတရားတွေရဲ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တအခြင်းအရာကိုဉာဏ်နဲ့မြင်အောင်ကြည့်ပြီးတော့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာရေးသုံးတာတင်ပြီးရှုနေတဲ့လုပ်ငန်းခွင်သာဖြစ်တယ်။ဇန်တို့ရဲ့သဘောကစိုက်စိုက်စူးစူးအထူးမြန်းမြန်းရှုအတန်ဇန်ဟုခေါ်တာလေဒီတော်ဖျက်ရဲ့အမိတ်တိုင်းနော်။အာယုန်တစ်ခုခုအပေါ်၌ကပ်ပြီးတော့ညီဝတ်ဆိုစူးစူးစိုက်စိုက်ရှုနေတဲ့လုပ်ငန်းဖြစ်တယ်။ဝိပဿနာတို့ရဲ့လုပ်ငန်းခွင်ကဒီပုံစံမျိုးမဟုတ်ဘူး။သောကာလေနာဣဇဒံသမ္မတတိကာလေနာဗိဒ္ဓသောထိုယောဂီပုဂ္ဂိုလ်သည်ကာလေနာယံခံဣဇဒံဣဇဒခန္ဓာငါးပါးကိုသမ္မတတိလက္ခဏာယေသုံးတတင်္ဃာရှုပွားသုံးသာ၍နေပေ၏ကာလေနာယံခံဗိဒ္ဓဗိဒ္ဓခန္ဓာငါးပါးကိုသမ္မတတိလက္ခဏာယေသုံးတတင်္ဃာရှုပွားသုံးသာ၍နေပေ၏ယံခံဣဇဒခန္ဓာငါးပါးကိုလက္ခဏာယေသုံးတတလက်စီတင်ပြီးရှုရယံခံဗိဒ္ဓခန္ဓာငါးပါးကိုလက္ခဏာယေသုံးတတလက်စီတင်ပြီးရှုရဣဇ္ဇဒမှာလည်းခန္ဓာငါးပါးထဲမှာယုတ်ရှိတယ်နန်းရှိတယ်ဗိဓာခန္ဓာငါးပါးထဲမှာလည်းယုတ်ရှိတယ်နန်းရှိတယ်ရှိနေတဲ့အတွက်ဘယ်လိုရှုအောင်မလဲလို့မေးတော့သောကာလေနာရူပံသမတတိကာလေနာအရူပံဒါကအထသလနီအထကရာသမေနာ220 200သမေနာ280 281ဝိသုဒ္ဓိမေအထကရာဒုတိယရေသမေနာ300 301မှာပါပါတယ်နော်
Bhadho yogi bhagati kalina yankha rupan yodhya gautama dati lakhna yadau dhati yankha shubha dhungta yoy nevei. Kalina yankha arupan nanti yagautama dati lakhna yadau dhati yankha shubha dhungta yoy nevei. Yankha yodhya, yankha nandhya. Eri diari go yankha anisa lakhna, yankha dukha lakhna, yankha anada lakhna. Lakhna yadau dhati lakhna yadau dhati yankha shubha dhungta yade lungan kwem yo phit. Lamata Malo, Ion Dakudi, a born such as Suzu Sagbido, Shunia, the Lungan Gremio, Mohu, Mahone, and Ioni Pyong Pyong Dwar. Pyong Dabi Melody, Yogi Bogo, and say the Bego, they be the Matrebu, a twin nanny. And Isa Shuila, and Isa Achina, a bonnet, didn't Karadiari, and Isa Achina, a bonnet, Gonsa, Dinida. Doga Lusunila, then Karadiari, and Doga Achina, my Gonsa, Dinida. Another Shuila, another. A chain at night, then Karadiadu, another a chain at night, gongs are dinida. Dinida at the edit the Madigo, Padamadillo, Comelello, may you know? Caniga the Madillo, Corello, Dillo Solovare, no? Taja, Eddie Caniga the Madine, Gambido, Dalian. Mania Ponya, Nebango, Yane, Mayane, Surane, Badello, Widow Dime, Mahadiga, Batamadre. Widow Dima Mahadiga Batama Adwe Samyana descend at Nama Digas Yaroga, Prince of Tavar, Pelu Quint Hadle Samanta Yaniganda, he Ubazarabana Babe, Dandamade Idrada Kaniga Damade, Ubia Dami, Wimoka Muka Diawina Nagara Zibi Lago Radiga Mot number Wedi Samanta Yanigada, the Manta Yaniga Bogo Ah. Ubazara bana beda ubazara abanahu nam yobyado damadin damadi go wina ginwe karazi bi tiyandese mya do le be lagurda di gamo lagurda diya go ya chin mi di na tambo adi ma phit tin me tamada yanika poggo phit khin yin no ubazara tamadi tomho abana tamadi ai tamadi nam myo pya ni do de myo myo do tamadi ne gin bi do Menyan Ponyan Nivan so de Lagurda dia Yamusra Beluma Mapinde mood the chip. Idra da doda we badana yaniga bogo ah. Kaniga da madin kaniga da madi go wina give it. Karazi be the other semia doleve. Lagurda digamo Lagurda Menyan Ponyan Nivan dia dom yago yajim yidi not number adi mapinde me. Boda, we bought an Ayaniga book of chicken machine. Caniga, Domadine, Gimbido. The end is him, Dolan Lagura, the Yadu Diamjago, Yajim, Mapidimu. Caniga, the Madisra, Pavioni, the Fanin, the Bobo, no? The Canavia lady needed the Madigo, Caniga, the Madillo, Corres, so be the Lono, Domadi, Maturo, Mene. Shujanago, Shumasu, you know, Yunam, Paraman, Saint on Shubutra, Madame, Kedavali, no? Okay, not a good. Umbe than be Loda, we badana yaniga, the Mata yaniga bogo, Loda, we badana yaniga bogo, Namyodo aleve. We moka muka dea Nibando, we are lunch on the poepia, we moka muka amiade. Nisa nubadana yanduka nubadana yananda, nubadana yandom yogo, we not give it. Kadazi be the antisemia do leve, Logo Radigamo, Logo Raman Yaponia, Nibango, Yashi Jim Hidin, not number one dim of Hidin Bay. And this I knew by the Nanyan, Doka, knew by the Nanyan, Nada, knew by the Nanyan, Domago, we mock up Muka, look over the Gilida, Doma, Lumyong, John Langon, Nibet, no? To we mock up Muka, Amiya, need a Gilida, Doma, Lumyong, John Pied, and this I knew by the Nanyan, Doka, knew by the Nanyan, and Nada, knew by the Nanyan, Domyonet, Game Hidole. Logo da diadu diamiago, Yajim, me the Dianisimia, the Lemapide Mabu, so be Dilu Quinta. Tajo, Uzano, Eddie Apolego, Jibido, Caniga, we bought an Asura, Caniga, the Marine, Doyade, Caniga, the Marisura, the Canale, Dinida, the Marie. Tajo, the Marie Trombo, Mulubabu, so be the Dizaka, Jibi, Pura. Dodo, Solo Nede, Caniga, the Marie, a singer, Bear Sensura, the Canale, Dinisura, the Colonia, and Deep Garo, Manabo. Canamada Tidi got the Madi, so we deluded a point at it. Tabin Eddie Canamada Tidi got the Madiha, bear come up, shit the little bit of Gonaga. Dima pointed aga Zango Wenzabido, Zandia, Zanzigo, and Isaduka, and that Lakanai, though that DB Bian Shu needed a bang, but DG needed the Madi Mugo, beyond it, to the pit, no? Edward
ဇန်တရားတွေကိုလက္ခဏာရေးသုံးတန်တွေပြီးဝိပဿနာရှုခိုင်မှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့တည်ကြည်တဲ့တမာတိကိုခဏိကတမာတိခေါ်တယ်ဆိုရင်လည်းကြံနေတဲ့ပကိနေကသင်္ခါရတရားတွေပြန်ပြီးဝိပဿနာရှုတဲ့အခိုင်မှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့မမာတိကိုလည်းခဏိကတမာတိလို့ပဲခေါ်နိုင်တယ်တော်တော်ဇန်တရားလေးတွေကိုဝိပဿနာရှုတတ်ဖို့ဇံမရဘဲနဲ့ရှုလို့ရပါမယ်ဟမ်စဉ်းစားကြည့်တာနောက်တစ်ခုပကိနေကသင်္ခါရလို့
Galaga, Galago, I'm only an inner pido, di Galago, but I'm a miam. Dudia, di Galago, da quen nayam. Nanzuragalan, Nagalalocore, also electido, di also lyrica, witty locore, niama, lanjo and dang up it. Dido, di Nangalaglirigo, miam, Nagala, da quen nayam. Witty got a niama, lanjo and dang people, do I de Nandiago, Tenedia, Shuantayam.Adilu Shuda ye, Dio Dina, Adilu Shuda, Matuga, Brahma, and Hemigo, Yona, Brahma, as it goes, Sime. Adi Yona, Brahma, as it says, Sayedi, the Mari, Machivene, Shujiba. No? Nebong Yazwa, Janjong Dole, Mimiga, Yugala, Dimamim Bubu, Nangala, Lemamim Bubu, Mimbu, the Let Damaqueda, Debusu, and Yubrama, Nemigo, Magudiba. The Mari, Maturo Mene, Dilo, Mimiga, Yonago, Brahma, Sayon, Shulu, Maya, Debu, Soyen.The money to don't them by the look. Hojado, mood, payashi, a so a mingo, uti, bansing be lane up, Mademula. Then did a paja, payashing got the money to don't melo be my holly. Hot had to go do that, did it. Megan she bought them, Mamias of Yadi, the mother money to the Megan to cook, Mir and Tabiro, Hobart. Bago the man the money, Corres Ragule, Jim Pamias, Taka Taka, Shintar.Zandamadi, Dudia Zandamadi, Dadia Zandamadi, Truda Zandamadi, they go to Mandamadi, Longafia, Cosolu, Sobi, Mahadri, Prana, Duda, Maladija, Shantar. Toto Dagaro, Missy, Divaga Nilo, Covare. We're going to Kalega, can be Miobiale, the low. Leg on Peter, Ruba was Radomadi, go Miobiale, a subjected, a 20 yoni, a Gama was Radomadi, a song Peter, Aruba was Radomadi, go let Dinjomi, you do it, Vare. The Niamfino, Ogata, Nidida, Nilo, Lebionini.We bought an agure a bima a gondon, the Madi go piercing got you a bit of Yopiani. No? Dido Edilo, yes, of Yaga, Mamma the Madi, so that Zagalongo Megan Shiba in a hot hearted and we don't eat jins and paint jarro. Say that we don't eat Suraga. Did the Mamma the Madi go, but say that we don't eat Lupioni. Say that we don't eat Nama, that Uba, Zara, Atta, the Mabadio, we don't even attack and do the address. I mean, I understand it.Say that we do this, say that we do this, Sura. Uba Zara, Domadi Nitagua, Domaba Shibago, Kovare, so we do chin light. Eri Shinjago, Chibido, Konaga, Payajanga Mahadri Brana, Dodama, Zaniba, Rubosra, Zaniba, Godama, the Marie, Koso John Shinjadi, Ogata, Nidida, Nidomo, Mizzi, Divigani, Dilubioni, Pibara, no? Naja Eri, say that we do this, Pibide, Akajama, Baluale.Dede widodi sa kankuwa. Zayda widodi mapipane guji ba gulo maya yinna dekolo piyan labo magong la pene dega yidi. Gu maya wu so yinna dekolo do piyan labo magong la gong ne yonhango paraman sayo madido wu so yinna dekolo do piyan labo di gong la. No? Ke? Ke? Tanja di ma kanika siti ngangrali jang ta jong lo piyo ni da. No?他讲：“奶奶，你这个个一进厨房表演，那么他为什么吃了些呢？土豆片，肯定个他妈的五百十了，他妈的阿不那他妈的他妈的东西。哎呦，他个么他两层片，都到尾巴的那家里个不过的家里发个啥土啊嘞？他一碰眼你是那边，一碰眼就表达个了，面子来比阿土阿没表达个，喏，现在阿奶奶，奶奶个啥比阿土他嘞没媳妇了，没收入房媳妇嘞。”Say that you hang off here, Jenga, at least they don't go any on. Shuba don't double, you just had a tongue seed. Dodo Chunjeba. Dilo Bogo, Shulu Yai, maybe let Shujiba, Shulu Maya, not the cop Yan like Davisi. Hold on. Maya was a legend of Yana Le Lagero. Shuro Jiba. Dido, Maya was a legend of Yvonne, Sigam Shit, Dagamatangani, Siam. Ada Dagamatangani, Salade, by my.Talibabia, the Madi, two don't tell it. A 20 though, Yonita, Gamma was Radomadi Gule,
ဒါကသမထဘိုင်းဝိပဿနာဘိုင်းမှာကြတော့အရှုခံဖြစ်တဲ့ဇန်တရားတွေကိုပဲဖြစ်စေဇန်တရားမှာကျွဉ်းကြံနေတဲ့ပကိဏကသင်္ခါရအမြင်ရနေတဲ့ယုတ်တရားဉာဏ်တရားတွေကိုပဲဖြစ်စေအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာရေသုံးတာတင်ပြီးရှုဘသုံးတာနေတဲ့အချင်းအခါမှာတည်ကြည်နေတဲ့သမာဓိကိုဘာသမာဓိခေါ်လဲခဏိကသမာဓိခေါ်တယ်ဒီလိုသမထဘိုင်းဝိပဿနာဘိုင်းနှစ်ဘိုင်းခွဲပြီးတော့မှတ်ပါနော်ကဲ ပြန်ပြီးတော့နည်းနည်းလေးစကားဆက်ကြရအောင်စိတ်ကိုအာယုံမှာကောင်းစွာထားတဲ့ဆိုတာကဇန်ဒီကိုဝင်စားနေရင်လက်တာအာယုံ၌အာနာပါနစံပေါ့နော်အာနာပါနပရိဘာကနမိတ်လို့ခေါ်တဲ့ကြည်လင်တောက်ပနေတဲ့ဒီအာနာပါနနမိတ်မှာဘာဝနာစိတ်ကိုညီဝဆာကပ်ပြီးထားလိုက်လို့ပရမဇန်ဒုတိယဇန်တတိယဇန်သုဒ္ဓဇန်ခေါ်တဲ့ဇန်ဒီကိုအစဉ်စဉ်ဝင်စားနှံ့ရင်ထိုးချင်းခံမျိုးမှာ အာနာပါနပရိဘာကနမိတ်အာယုံ၌ဘာဝနာစိတ်ကိုကောင်းစွာထားနေသည်မြည်တယ်ကောင်းစွာထားပြီးတော့အသက်ရှူနေသည်မြည်တယ်နော်နောက်တစ်ခုဝိပါဒနာအခိုက်ဒါနီဝပါဏဇာနာနီသမဘိစိတ်တဝဥထာယဇာနာသံယုတ်တံစိတ်တံခရတော်ဝေယတော်တံပသတော်ဝိပါဒနဲ့ခဏေလက္ခဏာပတိဝေဒေနာဥပိစတိခဏိကစိတ်ေကကရာ ဒါနိဝါပနဇာနာတိထိုးစံတော့ကိုမူလီသမဘိစိတ်တဝဝင်စားပြီး၍ဘုထာယဇမ္မာထာ၍ဇာနာတံမြုတ်တံပိဋိဉ္စံစိတ်နှင့်ရှင်ဇာနာတံမြုတ်တံစိတ်တံဇန်နှင့်ရှင်နေတဲ့စိတ်ကိုဇန်အင်္ဂါဒီငါးခုဇန်အင်္ဂါပထမဇမ္မာဇန်အင်္ဂါငါးပါးအပေါင်းကိုဇန်လို့ခေါ်တယ်ဒုတိယဇန်ကျတော့ဇန်အင်္ဂါသုံးပါးအပေါင်းတတိယဇန်ကျတော့ဇန်အင်္ဂါနှစ်ပါးအပေါင်းသုတ္တဇန်ကျတော့ဇန်အင်္ဂါဥပက္ခ
ဒုက္ခဒုက္ခစိတ်တံဇန်စိတ်နှင်းရှင်ဇန်နှင်းရှင်နေတဲ့စိတ်ကိုခရတောဂုံတတ်တဲ့အနတ္တဘောအဖြစ်ဝေယတောပြတ်တဲ့အနတ္တဘောအဖြစ်မံပါတတ္တကောသောရှုမြင်နေတဲ့ယောဂဝဆရာပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တန်တန်၌ဝိပါဒနာခဏေဝိပါဒနာညာရဲ့အခိုက်တိုက်၌လက္ခဏာပတိဝေဒနာဇန်စိတ်ဤအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာကိုထွင်းဖို့သိမြင်နေခြင်းဖြင့် ခဏိကစိတ်ဒီကကရာခဏိကစိတ်ဒီကကရာဟုခေါ်ဆိုအပ်တဲ့တည်ကြည်စိတ်ဒီခြင်းဟုသမာဓိဒီဥပ္ပဇ္ဇတိဖြစ်ပေါ်၍လာ၏ဖြစ်လာပြီ။ယောဥပ္ပန္နာယခဏိကစိတ်ဒီကကရာယဝေဒနာပိအာရမဏိစိတ်တံသမံအာတဟံတောသမံသဘေတောသမတဟံစိတ်တအတ္တသိတ္တမိပတ္တသိတ္တမိတိတခေတိတိဥစ္စတိ။ယောဥပ္ပန္နာယဤကဲ့သို့ဖြစ်ပေါ်၍လာသောခဏိကစိတ်ဒီကကရာယဝေဒနာပိခဏိကစိတ်ဒီကကရာဤအစွမ်းအဖြင့်တော
ံဝိပဿနာစိတ်ကိုတမန်ကောင်းမွန်စွာအတဟံတော်တမန်အတဟံတော်တမန်ထပင်တော်ကောင်းစွာအငြင်းညွှန်ထားခဲ့သည်ရှိသောတမန်တဟံစိတ်တအတ္တတိတ္တမိပတ္တတိတ္တမိတိတခတိတိဟု၍စိတ်ကိုအာယုံ၌ကောင်းစွာထားလျက်ဝင်လေကိုဖြစ်အောင်ကြည့်ထွက်လေကိုဖြစ်အောင်ကြည့်ဟု၍ဥစ္စတိခေါ်ဆိုနိုင်ပါပေ၏ဒီတော့ဇံဝင်စပြီးတော့ဒီဇာဏံတရားတွေကိုအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာသုတ်တန်တင်းပြီးတော့တလက်စီရှုတယ်အဲဒီလိုရှုနေတဲ့အချိန်ခါမှာမိမိရဲ့စိတ်ကိုဇံစိတ်ဆိုတဲ့အရှုကအာယုံ၌ကောင်းစွာထားနေသည်မြည်တယ်ကောင်းစွာထားပြီးတော့အသက်ရှုနေသည်မြည်တယ်အဲဒီလိုအသက်ရှုနိုင်အောင်ပြင်ကြံကြုတ်ကိုပေါ်မြတ်အထုပ်ပါလို့ဘုရားရှင်ကတိုင်တွန်းနေတယ်နော်ဒါကသမာဓဟံစိတ်တတိယစတုကမှာဒုတိယမြောက်နော်နောက်တစ်ခါအဲတတိယစတုကမှာတတိယမြောက်နော်တတိယစတုကမှာနောက်သရုတ်ထမြောက်ကဘာလဲဝိမောစယံစိတ်တအတ္တသိတမိတိသိခတိဝိမောစယံစိတ်တပတ္တသိတမိတိသိခတိစိတ်တစဉ်ကိုဝိမောစယံကိလေသာတို့မှလွတ်မြောက်စေလျက်အတ္တသိတမိဝင်လေကိုဖြစ်စေအာဣတိဤသောသိခတိကြည့်ဤစေတံစိတ်ကိုဝိမောစယံကိလေသာတို့မှလွတ်မြောက်စေလျက်ပတ္တသိတ္တမိထွက်လေကိုဖြစ်စေရန်ဣတိဤသောသိခတိကြည့်ဤဘယ်လိုကြည့်လဲဝိမောစယံစိတ်တံဒီပထမဇန္တိနနိဝရဏေဟိစိတ်တံမောစင်တော်ဝိမောစင်တော်ဒုတိယနာဝိတ္တကဝိစာရေဟိတတိယနာပိတိယသရုပ်ထေနဒုက္ခဒုက္ခဟိစိတ်တံမောစင်တော်ဝိမောစင်တော်ဟောဒါကသမထပိုင်းသမထပိုင်းမှာကိလေသာတွေမှလွတ်မြောက်အောင်ကြည့်မုံတစ်ပိုင်းဝိပဿနာပိုင်းမှာကိလေသာတွေကလွတ်မြောက်အောင်ကြည့်မို့ဒီပိုင်းနှစ်ပိုင်းခွဲပြီးတော့ပြတယ်။မမထာပိုင်းကြတော့ပရမဇန်ကိုဝင်စားလိုက်ရင်ပရမဇန်ဆိုက်ပြီဆိုတာနဲ့နိဝရဏကိလေသာအညီကြီးတွေရှင်းကြသွားတယ်။ကာမိစန္ဒနိဝရဏ
အယုံငါဘာကမ္မကုန်တရားဒီအပေါ်နဲ့လိုလတ်တက်မဲ့နေတဲ့အနှောင်းအဖွဲ့ရှက်ထွက်သွားတယ်နော်ဗျာပါဒနိဝရဏသတ္တဝါတွေကိုသိခြင်းပျက်စီးလိုတဲ့နိဝရဏအနှောင်းအဖွဲ့ရှက်ထွက်သွားတယ်ဘေးကွာကြသွားတယ်ဖိနမိတ်တအနိဝရဏစိတ်စရတိတရဲ့ထိုင်မင်းနေတဲ့နိဝရဏအနှောင်းအဖွဲ့ကြီးဘေးကိုကွာကြသွားတယ် ဩဒိဇာကုတ်ကုဇာနိဗ္ဗာန်စိတ်ပြန်လင်းမှုနောင်တတ္တပံပူပံမှုဆိုတဲ့နိဗ္ဗာန်အငြိအကျေးကြီးကွာကြသွားတယ်ဝိသိကိစ္စနိဗ္ဗာန်ဒုလောဒုလောတွဲတော့ယုံမနေတဲ့ဝိသိကိစ္စအငြိအကျေးနိဗ္ဗာန်ကြီးဘေးကွာကြသွားတယ်နော်အဲ့တော့ပရမဇန်သမာဓိအခိုက်မှာနိဗ္ဗာန်အငြိအကျေးတွေဘေးကွာကြသွားတဲ့အတွေ့ပရမဇန်သမာဓိစိတ်ပြီးတော့အသက်ရှူနေပြီဆိုရင်ပေါ့ သူအသက်ရှူနေကိုမိမိရဲ့စိတ်ကိုကိလေသာတို့မှလွတ်မြောက်စေလျက်ဝင်လေကိုဖြစ်အောင်ကြည့်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ထွက်လေကိုဖြစ်အောင်ကြည့်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုခေါ်နိုင်တယ်ကိလေသာတို့မှလွတ်မြောက်စေလျက်အသက်ရှူနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုခေါ်ဆိုနိုင်တယ်လို့ဒီလိုရှင်းထားတယ်နော်ကဲနောက်တစ်ခုဒုတိယဇန်ကြတော့ဝိဒဝိဇာရတွေကလွတ်သွားတယ်ဝိဒဝိဇာရဆိုတဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်အနှောင်အ
မမိမိရဲ့စိတ်ကိုပီတိမှလွတ်လွတ်ကင်းကင်းရှင်းရှင်းကြီးထားပြီးတော့မှအသက်ရှူအောင်အသက်ရှူနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အသက်ရှူအောင်လေ့ကျင့်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လို့ဆိုလိုတယ်နော်နောက်တစ်ခုသရုတ်တာဆန်ကြိုက်တော့ဒုက္ခဒုက္ခနှစ်မျိုးလုံးကနေပြီးတော့လွတ်သွားပြီနော်အဲ့ဒီလိုလွတ်မြောက်စေလေးရဲ့အသက်ရှူပါလို့မြတ်စွာဘုရားကတိုက်တွန်းထားတယ်ဒါကသမထဘိုင်းဝိပဿနာဘိုင်းကြတော့မဟုတ်လေတဏိဝါပဏ္ဏဇာနာနိတမဘိစိတ်တဘောဥထာယဇန္တံတံပြုတ်တံစိတ်တံခရတောဝရတောတမ္ပတတိတဏိဝါပဏ္ဏဇာနာနိထိုဇန္တောကိုမူလီတမဘိစိတ်တဘောဝင်စား၍ဥထာယဇမ္မာထာ၍ဇန္တံတံပြုတ်တံစိတ်တံဇန္နိရှင်းနေတဲ့စိတ်ကိုခရတောဂုံတတ်တဲ့အနေသောနိဒောဝိရာဂ ानु ဘာဒနာယရာဂတော့និရောဓ ानु ဘာဒနာယသမုဒိယတော့ပဋိနေတေဂ ानु ဘာဒနာယအာဒနာတော့စိတ်တံမောစင်တော့အတ္တတတိစေဝပတ္တတတိသာဒေနဥစ္စတိဝိမောစယံစိတ်တံအတ္တသိတ္တမိပတ္တသိတ္တမိတိသိခတိတိဘာပြောလဲသောထယောဂီပုဂ္ဂိုလ်သည်ဝိပဒနေခဏေဝိပဒနာညာရဲ့အခိုက်တိုက်၌အထုသဖြင့်တော့ဘင်္ဂ ानु ဘာဒနာညာကိုရည်ရွယ်ထားတယ်လို့တိကဆရာတော်ကတော့ဖွင့်ထားပါတယ်နော်ဘာဖြစ်လို့လဲအထက်ပိုင်းဘလောဝအာကောင်းနေတဲ့ဝိပဒနာညာအခိုက်မှဒါလျင်ဆန့်ကျင်ဘက်တိကလွတ်မြောက်လို့နော်ဝိပဒနာခဏေဘင်္ဂ ानु ဘာဒနာဝိဘင်္ဂဝိဘင်္ဂ ानु ဘာဒနာညာအခိုက်၌အနိစ္စ ानु ဘာဒနာယအနိစ္စ ानु အနိစ္စဟုအဖန်တည်းလဲရှုသောအနိစ္စ ानु ဘာဒနာညာဖြင့်ဘာကိုအနိစ္စလို့အဖန်တည်းလဲရှုလဲလို့မြေတော့ဇာနတံပြုတ်တံစိတ်တံဆိုဖွင့်ထားပါတယ်ဇန်နဲ့ရှင်နေတဲ့စိတ်ကိုအနိစ္စလို့အဖန်လည်းလည်းရှုတယ်။ထိုဇန်စိတ်ရဲ့ဂုံဂုံပြိုပြိုပြက်ပြက်နေတဲ့သဘောကိုညာနဲ့မြင်အောင်ကြည့်ပြီးတော့အနိစ္စလို့တွင်တွင်ရှုနေတယ်။အဲဒီလိုရှုနေတဲ့ဉာဏ်ကိုဝိပဿနာဉာဏ်ကိုအနိစ္စဥပါဒနာဉာဏ်လို့ခေါ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ဝိပဿနာခဏေဝိပဿနာဘင်္ဂ ानु ဘာဒနာဉာဏ်အခိုက်၌အနိစ္စဥပါဒနာယအနိစ္စဥပါဒနာဉာဏ်ဖြင့်အိစ္ဆအတင်ညာတော့နိစ္စဟုအမှန်မှားနေတဲ့နိစ္စအတင်ညာမှစိတ်တန်စိတ်ကိုမောစင်တော်လူမြောက်စေလျက်အတ္တသိတာမိဝင်လေးကိုဖြစ်စေအပ္ပတသိတာမိထွက်လေးကိုဖြစ်စေဣတိဤသို့သိခတိခြင်း၏ဘင်္ဂ ानु ဘဒီဇန်စိတ်ကလေးကိုအရှုကအယုံထားပြီးတော့နော်အနိစ္စလို့ရှုနေတဲ့အဲဒီလိုအနိစ္စလို့ရှုနေတဲ့အချိန်ခါမှာဒီဇန်စိတ်အပေါ်၌နိစ္စလို့အမှန်မှားနေတဲ့နိစ္စအတင်ညာကနေစိတ်ကလွတ်ထွက်သွားတယ်လွတ်ပြီးတော့အသက်ရှူနေသည်မြည်တယ်လို့ဒီလိုဆိုလိုတယ်နော်နောက်တစ်ခုဒုက္ခ ानु ဘာဒနာယဒုက္ခတင်ညာတော့ဒုက္ခ ानु ဘာဒနာယဒုက္ခ ानु ဘာဒနာညာဖြင့်
Duka, then yado, duka, ma, duka, who, ma, mamu, ma, mozendo, lumiosilia, ada de dami. Willie go pisia, and tapada de dami, twelve go pisia, idi ido, de kadi, ji. Duka, nubadanya. To zanse kalia, pitching, pitching, tangi, and to the vima, bubu, bibi, and to Jolan went gone at the four. Bubu, bibi, and little Jolan went gone at the vogo, nyane, me on jibilo, duka, dunning shoot. Anyone don't call it doing it, Nyango, we bother than Yango, Doka, Nubada, and Yalo, Corre. To Doka, Nubada, and Yampi. These answer about night, Dukalo, a man needed Duka, then Yango, person name as one are she. Doka, Nubada, and Yanga, person name as one are she. Anylo, person name that swan are she, Doka, Nubada, and Yampi. At that, Suniva, Dilumias of Shaka, they don't have. No? Not a cook. Nada nubadanaya ada denya do. Di zansi kliya. Mabiyasi be ajayge akhaima nidara afya. Di nire ada mahouda dhubago nyane mi aungjibi anada lo dunin shu. Eri lo anada lo dunin shu nire wibadana nyango anada nubadana nyalo kore. To anada nubadana nyamche. Di zansi go ada lo zwayu nire ma mamu ada denya ma lutwatware. I look at that in Yama, look below at that Shuba, look, Piashinga, they don't need it, no? Not the cook. Maybe Danu Badanaya, Nandi Do. Maybe Danu Badanaya, maybe Danu Badanan Yampin. Maybe Danu Badanan Yampin. Maybe that's what I got. Then Kara Diado upon that Ningwe, no? Maybe Danu Badanaya, then Kara Diado, and Ningwe, or Chiapin Pieto. A new Badanan Yampin. Nani don Zansi go nidde nidde da bidi gata nama. We mose don lumyo se leya ada de dami wile go pisiya bada de dami twale go pisiya idi ido de ke di jin yi. Zinkara diari abo ne nyingwe la bi. Nyingwe la de yomong la de suro nebhida nyan ati gudwa bi. No? Benga nyan ga nebhida, benga nyan biya nyan adidwa nyan nebhida nyan subi nebhida nyan ati tetwa bi. Ari nabi da nyanti tetoro. Di nabi da nyango be nabi da nubadana sobi di lo dung thare. Tapi nabi da nubadana saraga. Bida si badala lo meno mohu. Pabiora le. Di tengkara dia di ko anisa lo be shure, dukha lo be shure, nada lo be shure. Ari anisa nubadana nya, dukha nubadana nya, nada nubadana nyani ka. Yenje lare achenkama di tengkara dia di abohne nyingwe yomo ni de. Achenya apien pi ni de nyantamyo polare. Ari nyango be. Nebida nubadana nyan lo dilo dung thara, no? Eira, nebida lo didan shu nide nubadana nyan myo dhukuro moho hu. Shu ame nubadana ga anisa dhukha anada abe, no? Ari lo anisa dhukha anada lo shu nide achenkhama. Didengara diari abo nai. Nide dweda dame nide labidiga dana lo khosure nandi diaga nibido lutfatware manide do, no? Ari lo lubiro ma adet shu zama so bido piaga lejen kaini no? Nataku Viraga nubadana ya raga do Viraga nubadana pi raga ma lo Lubiro adet shu ba Viraga nubadana su raga le Nubadana didan do mohu Yitinkara niyari ye abya gobe ayong yubiro anisa doko anata lakana yadau dantala zidin bido pe shu ar Tabine ay tinkara niyari ye abya bengo Yipa miyazwa shu nire chinkama Tirenga aaphe raga ka lo nire Ari lo lo o Jien biro ata shubha lo dilo solura phe pare Taka vipadna pae Manya angaro di raga ka ne Tamo sira aaphe lo te Ari manya angaro Isanda viraga kore Nabo yma shimha le ima no Ari isanda viraga lo koso ade Manya angaro nipanko ta ajong yure Taja Ari menyangka giri dari kau, tamu sihir apa yang abis bayi sun. Sun yang aduh tu ka isanda wiraga. Di isanda wiraga fikir menyangka bahagoh ayong yubiro. Giri dari kau abis bayi sun yang lalu menyendo nihbangko ayong yubi sun yang aduh nihbangko dah lihat ke apa isanda wiraga lu khobar. Kaja isanda wiraga amiyar nihbangko apa mata dah ayong yubiro. Fibo nede menyane. Ponyan sura, amanyangara lejeng do miyazong po, no? Ponyangara jifam miyazong ayong yutheng pare.
အဲ့ဒီအစ္ဆန္ဒဝိရာကအမြင်ရတဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုအာယုံယူပြီးတော့လေကြည်ဖာမြတ်စွာထပ်ခါထပ်ခါအသက်ရှူနေပါလို့ဒီလိုဆိုလိုတယ်အစ္ဆန္ဒဝိရာကအမြင်ရတဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုအာယုံယူပြီးတဲ့မဲ့ညာနေဖိုးညာနေဖြစ်နေတဲ့အချိန်ခါမှလည်းအသက်ရှူမှုဆိုတာရှိတယ်အဲ့ဒီလိုအသက်ရှူနေလို့ရှိရင်တော့ရာဂကအဲ့ဒီအချိန်ခါမှသမုတ်စေတဲ့အဖြစ်အမြင့်ပြကင်းနေတယ်ရာဂကင်းငင်းရ
Laduve. Kaya Niroda and Isanda Niroda, so Namyoshi, Kaya Niroda, Saga, we bought Nanya, a kite, Benga Nya, a kaima. Then got a dia digo, didn't got up here. We bought Nanya, Ben Haina, so she. Ada. Eddie Ben Haina, so I got Bago, a chick, and we bought a little me, then got a dia do yet. Go who, Piam who, Bio who called it, Kaya the Wago, upon my tata, shoe need look, born I had. Ada Jadugo, Kaya, we got called it. Isn't that Niroda got a thing that I need a Nivango Jogar? I think that I need a Nivango. I only need a mania and kite. Dilly that is the most of the Gong Nore. Ponyan Kanga, a pretty badly in it, Gong. No? Taja Isn't that the Karadia, Bingo, Kanamasa, the Chumu, Bingo, I don't you be dole? We badna, nya, Lakana is though that Davy, soon you get me swinging, Niroda, Nubadna look horror. Isn't that Niroda look horror, Nivango, I don't you be dole? Many an infinite metamo, Paladama body, Winsanima solution letter, isn't that Nirodago? Jimpan Yazwa, Taka Taka, Shunidi, Mire. Ari, isn't that Niroda, Corret? Kaya Niroda, isn't that Niroda, Corret? The Niroda, Nupatana, Nyan Namu, Ma, the Muniagani, Lodore, the Muniazuragaro. The Nirodago, Yamau, Punilo, she young dear Chimu, Diadigo, I own teaching Kama, Majuro, no? The moody at the Wogan, if you don't learn navy, no? Not the cook. Any look, the moody at the Woma, look me, and that you value, catching got tight on it. Not the cook, but he need the gun, no badana. But he need the gun, no badana, so I got a good idea that he go to the pumpkin sunnet. We badana, yan it, many go to the you at Harvard, no? You know, we badana, yangale. Gilly that you go to Dinga Abjan, Besson, Bido, Nipan Beggo, Bewin. Men Yanga let Gilly that you go, a German, Beda be Besson Bido, Nipan Beggo, Bewin. Tanja, we bought an Yanga, Menya, Namyogo, but he neither got Nubadana, look covered. Eddie, but he neither got Nubadana, Adana. You think I'd yard it a moment, swim yours, swim you need it, Matlone on, swim need it, a swagger, Nibido, look for part. Look, Lubido, at that shuba, sickly look, at that shuba, so we just work at that you need to go, then bend it, no? Taja, we must say that Ada de dami, but that de dami, the caddy. They dance, they go, we must say, kill it, that doma, lum yaw silly yet. Ada de dami, will you go, piss it, and eat it, or the caddy, eat. They dance, they go, we must say, kill it, that doma, lum yaw silly yet, but that de dami, twelve go, piss it, and eat it, or the caddy, eat. Sanjim Bedima, Lumyo on Jima, Tiro Domata Bain, Wibadana Bain, Paladama Bain, Domo, Manyam Bain, Ponyam Bain, so we are a bainy, a sense, Guadari. Eddie, a sense, Guare, as a cinema, Nazo, a totato, Yogaragaro, Paladama Bain, no? Eddie Paladama Barida Male, a totato, Yoni, the Paladama Bagaro, Radapo, the Mabat Pit. To a render for the Mabago wins up video at the Shunival Nosunta, a twitter video, Honey Rab. Eddie Asim Yalogin Zambai Zan wins up video at the Shuva Salute. Eddie Asim and in the Sendelado, Dizanandiane Zanishin did that, Dizango Laganayan Lone and Dimbido, we bought an issue video at the Shunival Salute. Eddie got a man upon your side, so you know. Nebango, I own you video at that Shunival, Dilu at that Shubon Disenigo, Miasofiaga, Nunja Penny, no? Disenonga Gura, Miasofiadi, Saint Dan, Nuba, the Nai, Aswampi, Honey, Dido. Gunaga, Dunia Sadoga, Dadia Sadoga, Dunia Sadoga, Wurna Nubadana. Who Dadia Sadoga Jaro, Saint Dan Nubadana. Dido, Wurna Nubadana, Wurna de Kura Shua Mala. Say that you want to say the good issue of Palalo, Dilu of Mizia. Yada, we're not Bangada, Hodi, don't give along with an hour, obviously.
ရသတင်းတွေဝရမဏဖုဒ္ဓမဏဖတ်တော်ပြီးဥပ္ပိစတိသင်္ဒနာမဏသင်္ညာပိစရိယမဏစေနာပိဝိဇရဏမဏဝိညာဏပိဥပ္ပိစတိဒီဖတ်တာအပိစမေကေယေဝပရိက္ခနာတိသက္ကပညာသုဒ္ဓအထက်ကရမလည်းဖွင့်ထားပါတယ်နော်မဟာသီဗရဏသုဒ္ဓမူလပါဏာတအထက်ကရဇာမျက်နှာ ဝေဒနာနုပါဒနာဘာကြီးမှာဖွင့်ဆိုထားပါတယ်နော်ဒီတော့ဝေဒနာလေးတခုတည်းရှိရမှာမဟုတ်ဘူးဝေဒနာနဲ့ရှင်တွဲပြီးဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ဖာသဝေဒနာတင်ညာစေဒနာဝိညာဉ်ခေါ်တဲ့ဖာသပိစမကံတည်းဒီကိုညာနဲ့ပိုင်းခြားယူရမယ်သိသိရမယ်ဒါကလည်းစေဒနာနဲ့ဖာသကိုပြောလိုက်ရင်သင်္ခါရခန္ဓာစင်းဝင်စေတသိက်တွေအလုံးကိုရှုပါလို့ဆိုလိုကြောင်းတိကဆရာတော်ကလည်းရှင်းထားပါတယ်ဒါကြောင့်ဝေဒနာ
ဝေဒနာကြည့်တခုတည်းဖြစ်နေတာမဟုတ်ဘူးဝေဒနာတခုတည်းသာရှုပ်ပြီးတော့ဉာဏ်နဲ့စစ်စစ်လေးကိုမရှုခင်ရင်ဘာဖြစ်မလဲခဏအတုံးအခေနန်းတုံးနံကံမပြိုတော့ဘူးနော်ဝေဒနာဟာတခုတည်းဖြစ်တယ်ဉာဏ်နဲ့နန်တရားတွေမပါဘဲနဲ့သီးသန့်ဖြစ်တယ်လို့သွားပြီးဆွဲယူခြင်းဆွဲယူတတ်ဒါကြောင့်ဝေဒနာဒီတလုံးနဲ့ဖြစ်နေတဲ့ဆိုအာမရှိတဲ့အတွက် ဉာဏ်နဲ့ခွဲခြားစိတ်ဖြာမြင်အောင်ကြည့်ပြီးတော့မှဝိပဿနာဆိုတာရှုရမှာဖြစ်တယ်။သိမ့်ကြတော့ဗောယတဝိညာဏပါကတဟောတိသောနာကေဝလဝိညာဏမေဝဥပိ္ပဇ္ဇတိဒိနာတတိတိဝရမဏဖုဒ္ဓမာနောဖသောပိဥပိ္ပဇ္ဇတိဝိရိယမာနာဝရဏအနုဘဝမာနာဝရဏပိသင်္ဒနာမာနာအတ္ညာပိစရိယမာနာစေရနာပိဥပိ္ပဇ္ဇတိဒီဖသောပိသမေကေယေဝပရိက္ခဏာတိဒီလိုဖွင့်ထားတယ်ပုံစံတူပဲနော်။ အသိစိတ်ဝိညာဉ်ထင်ရှားနေခဲ့ရင်လေအသိစိတ်ဝိညာဉ်လေးတစ်လုံးနဲ့ရှုပွားရသည်မဟုတ်ဘူးဖာတာဝေဒနာတင်ညာစေရနာဝိညာဉ်ခေါ်တဲ့ဖာတာပိစမကတရားဒီကိုပဲဉာဏ်နဲ့ပိုင်းခြားယူပြီးတော့ရှုပါဆိုပြီးဒီလိုညွှန်ကြားထားပါတယ်အလားတူပဲဒီမှာလဲရှင်ဘက်စစ်စစ်တဲ့အားလုံးကိုရှုရမှာပဲအသိစိတ်ကလေးတစ်ခုနဲ့ရှုနေရမှာမဟုတ်ဘူးဒီအသိစိတ်နဲ့ရှင်တွဲပြီးဖြစ်ပေါ်သွားတဲ့
ဝေဒနာနုပါဒနာဆိုတာကဝေဒနာကိုဥဒေပြီးတော့ယုံနာဓမ္မအသင်္ခါရတရားတွေကိုသိသိပြီးတော့ဝိပါဒနာရှုဖို့ကိုညွှန်ကြားတဲ့ဒေသနာတစ်ခုဖြစ်တယ်စိတ္တနုပါဒနာဆိုတာကလည်းအတိစိတ်ကိုဥဒေပြီးတော့ယုံနာဓမ္မအသင်္ခါရတရားတွေကိုဝိပါဒနာရှုဖို့ရန်အတွက်ညွှန်ကြားနေတဲ့ဒေသနာတော်တစ်ခုဖြစ်တယ်လို့မှတ်ဘာယနုပါဒနာအကြောင်းကတော့ပြောပြီးပြီနော်ဒီတော့ဒါတတိယသရုပ်ကပြီးသွားပြီတတိယသရု
ဒီတော့တခတိကြည့်ဤအနေဇာနုပါတိအနေဇာဟုအဖ